Hallo, ich bin Samo. Ich unterrichte sehr gerne über Heilpflanzen. Bonjour, je suis Samo. J'aime beaucoup enseigner sur les plantes médicinales. Živio, ja sam Samo. Zelo rad poučujem o zdravilnih rastlinah. Hi, I'm Samo. I really enjoy teaching about medicinal plants. Hola, soy Samo. Me encanta enseñar sobre plantas medicinales. Ciao, sono Samo. Mi piace molto insegnare sulle piante medicinali. CZS jestem Samo. Bardzo lubię uczyć o roślinach leczniczych. Szia, Samo vagyok. Nagyon szeretek gyógynövényekről tanítani. Merhaba, ben Samo. Şifalı bitkiler hakkında ders vermeyi çok seviyorum. Namaste, मैं Samo हूँ. मुझे औषधीय पौधों के बारे में सिखाना बहुत पसंद है. 你好，我係 Samo，我好鍾意招受有關愛用植物嘅知識。